Felly, bydd ddim wedi sôn am tastanio sydyn. Mae lefel diweithra y Deyrnas Unedig ar hyn o bryd yn 3.7%. Mae 39.4 miliwn o bobl yn y Deyrnas Unedig rhwng oed 16-64. Faint o bobl sydd yn ddi-waith yn yr Deyrnas Unedig. Okay. Felly, ydych chi eisiau gweithio yn syml iawn. Faint ydy 3.7% o 39.4 miliwn. Okay. Sawl ffordd yn neud o, 2 ffordd yn neud o. Na'r munud I chi'n neud o. Dych chi pause os ydych chi eisiau neud o. Reit, dwi am ddechrau nôl. 39.4 miliwn. Ffordd 1, os ti isio, ti'n gallu rhannu fo 100. I ffeindio 100. A wedyn ti'n lluosi hwnna efo 3.7%. Fel yr ateb. Neu, be ti'n gallu wneud ydy 39.4 miliwn lluosi efo 0.037. A mae'r ateb yn dod allan I, neu jyst yn gwirio, 1,457, sef 1,457,800 o bobl yn ddi-waith. Rhowch chi'n effaith negyddol I economi Deyrnas Unedig o gael lefel diweithra uchel, yr ochr negyddol o gael lot o bobl allan o waith, yn syml iawn. Effaith negyddol ydy lot mwy o bobl allan o waith sy'n golygu bod nhw lai arian neu pocedi I wario mewn busnesau. Ond hefyd mae'r Llywodraeth yn derbyn llai o dres ganddyn nhw, os dyn nhw ddim yn talu dres os gynnu nhw'n gwaith. Ond hefyd mae'r Llywodraeth yn gorfod talu dres ydyn nhw mewn budaliadau, mewn benefits. Felly mae'n cael effaith negyddol iawn. Am cynnwers, dyn ni'n edrych I mewn I ffactorau economaidd, ond yn syml iawn, y ffactor pwysicaf yma ydy hyder. Mae hyder mor bwysig, yr hyder sydd gan pobl I wario, yr hyder sydd gan pobl yr hyder sydd gan pobl I benderfynu ydyn nhw'n mynd I gymryd cytundeb, ffôn newydd allan, benthyg car newydd, prynu car newydd, ydyn nhw'n gallu talu am y nwyddau hyn. Sori, dwi'n trio cael sgrin bach o fanna. Okay. Felly, faint o arian sydd gan pobl I wario, hyder, mae gynnau gytundeb, neu rhai pobl cytundeb parhaol, sy'n golygu bod nhw'n cael yr un cyflog bob mis, sy'n maen nhw'n gallu, maen nhw'n hyderus, maen nhw'n gallu talu benthyciadau, talu biliau. Rhai pobl ar cytundeb oriau 0, ella bod chdi'n gwneud hwn yn uned moledynol, yn tygau, sgyn nhw ddim sicrwydd arian o un wsos I llall. Neu hyder. Achos mae'n ffordd syml, pan ti'n mewn amdano fo, os wyt ti'n eisiau prynu ffôn newydd, fatha iPhone 14 yn 15, pan mae'n costio 50 pence y mis, a mae lot o cyntudebau yma'n mynd am 36 mis, ond wyt ti, cysgen ti hyder bod ti'n mynd I fedru talu 50 pence y mis am 36 mis, sydd yn 1,800 yn bynnag, mae'n lot fawr o bres, yn ymrwymiad mawr. Lefel income defnyddiwr, mewn ffordd arall egluro fo ydy disposable income, faint o bres gan rywun I wario. Mae'n dibynnu ar nifer o ffactorau. Faint arian sydd gan rywun I wario? Mae busnesau sy'n rhoi codiadau cyflog yn annog pobl I wario ac yn rhoi hyder I bobl wario, sy'n amlwg yn bositif I busnesau gan y bod yn brysurach. So os dwi'n cael bonus, tebygol o'r ydy, dwi wedi wario dipyn o'r bonus yna mewn busnesau eraill, am bod I brynu trainers newydd neu brynu car newydd neu bynnag, so maen nhw'n dod yn brysurach. Ond mae pobl sydd ar cytudebau 0, maen nhw'n mynd I fod yn fwy gofalus, a dyn nhw ddim yn mynd I wario gymaint. Dwi eisiau chi feddwl sut mae'n newid mewn lefel income, a myliwch am y 3 lefel income sefydlog, lefel income isel, a lefel income uchel. Eglurwch sut mae'n newid lefel income am effeithio ar y cyhoedd, a wedyn eglurwch yr effaith mae'n newid mewn lefel income am ei gael ar wahanol fathau o busnesau.
fel siopau dillad, cwmni teithio gwyliau a gwerthwyr ceir. Mae'r munud, 2 funud i chi hwnna, gewch chi posio fo os da chi isio. Felly, sut mae newid mae lefel income yn ffeithio ar y cyhoedd? Yn amlwg, os di lefel income di'n gyson, mae'r ffordd o fyw di am aros yr un fath. Ti'n mynd i batrwm, ti'n gallu fforddio beth ti'n gallu fforddio. Ti'n gallu cynllunio ar gyfer y dyfodol. Os di dy lefel income di newid a ti'n cael llawer mwy o bres a dy fwy cyfoethog, wel ti'n mynd i fynd i uwchraddio i brandiau gwell. Ond os di dy lefel income di'n isel, ti'n lle mynd i brandiau is-raddol, own brands, neu ti'n mynd heb. Felly'r effaith ar siopau dillad, a bob un o'r esiamplau dwi wedi rhoi i chi efo nwyddau maen nhw'n gallu gynnig i bob un dill. Enghraifft, siop dillad, ti'n gallu mynd i Primark. Felly na dyna lefel income isel, neu elusen, neu mynd heb ddillad newydd. Lefel income noson, ti'n cario ymlaen i fynd lle ti'n prynu dy ddillad o. A lefel income uchel, ti'n mynd yn uwch, ac gen ti fwy o bres, a ti'n mynd i'r lefel fatha Tessuti neu Flannels, a ti'n gwario lot o bres ar dillad fatha Palm Angels neu Moncler neu be bynnag yn prisia hirt. Ond yr un fath efo ceir. Ti'n gallu mynd am car cyson canolig, mwyafrif o'n i'n gallu fforddio. Neu mae gen ti rhai bobl yn mynd heb geir, a mae gen ti pobl wedyn sy'n mynd am geir uwch fel Tesla, BMW, Ferrari, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Rwy'n fath efo gwyliau, ti'n gallu mynd i'r Maldives, ti'n gallu mynd i Florida, income uchel, income canolig, dyn ni fwy tebygol o fynd i lefydd traddodiadol, Sbaen, Mallorca, efallai aros mewn gwersyll gwyliau yn y Dynes Unedig, fel Haven neu bynnag, ac efallai, os na gen ti lot o bres, income isel, ti ddim yn mynd o gwbl ar dy wyliau. Dyna di ffaith. Trethu, pwysig iawn. Llywodraeth yn codi treth ar y cyhoedd. Pam? I ariannu y gwasanaethau cyhoeddus, iechyd, y fyddin, addysg, yr amgylchedd, melinau gwynt ac yn y blaen, gwasanaethau argyfwng, yr heddlu frig a dan. Mae nifer o wahanol drethu. Yr un, dwi'n sôn rhyw 4 neu 5 mawr, y treth incwm dydyn mawr. Y treth dwi'n gorfod talu ar ynghyflog. Mae'n dreth uniongyrchol. Be mae hynny'n golygu ydy, dwi ddim yn gweld yr arian yna. Mae'r treth yn gadael ynghyflog i cyn i fi gael o. Okay? A maen nhw'n galw fo'r system wlad yma, PAEE, pay as you earn. The more you earn, the more you pay. Yn y wlad yma mae gennym ni i'r hini sydd ar cyflogau isel, dyn nhw ddim yn talu treth o gwbl. Wedyn mae'n mynd i fyny i 20% os wyt ti ar gyflog dros rhyw 12,000 a hanner, a wedyn os ti ar gyflog mwy na'r beth fel 40, ac os chi 50,000 rwan, ti'n talu 40% o dy gyflog dros 50,000 yn treth, ac os ti dros 100,000 a hanner, ti'n talu, dim ond 45%. Mae'n mynd at y llywodraeth. Ond da chi gyd yn fyfyrwyr TGAU, ac efallai bod rhaid i chi ddech chi'n cael cardiau National Insurance a Swyddog Cenedlaethol all drwedd. Be mae hwn yn golygu ydy, mae'n dreth, a mae'n mynd yn uniongyrchol i'r bwrdd iechyd, i'r NHS, ac at fydd daliadau. Lle mae treth incwm yn mynd i'r llywodraeth i nhw wario lle bod nhw eisiau, mae Swyddog Cenedlaethol yn mynd yn uniongyrchol i'r bwrdd iechyd. Da chi'n talu hwn, siw braidd, treth ar werth, VAT, treth sydd ar llawer iawn yn oeddau, mae'n 20% ar hyn o bryd. Mae nhw'n cael ei godi ar nwyddau pob dydd fel bwydydd, diodydd, dillad. Mae yna rhai pobl, da chi'n mynd talu nhw ar bob dim fel dillad plant neu dillad babis. Ella ddech chi weld hyn, y gwahaniaeth rhwng pris, maint ysgidiau trainers i fyny, maint 6 neu 5 hanner dwi'n meddwl. A wedyn unrhyw beth dros hynny, maen nhw'n meintiau oedolyn neu oedolion sydd yn ddrytach. Oherwydd mae'r treth yn cael ei ychwanegu. Mae dreth arall
Traethar busnes. Gorfod cael ei dalu ar yr elw maen nhw'n gwneud. Tax on profit ydy hwn. So, y mwyaf o elw mae cwmni yn neud, y mwyaf o dreth maen nhw'n gorfod dalu. Treth arall, treth y cyngor, treth car, treth adanwydd, treth tanwydd yn andros uchel ta 60% ar litr o betrol yn dreth. Mae yna dreth etifeddu, inheritance tax, mae yna dreth ar brynu eiddo, tai newydd, stamp duty. Mae yna dreth, dreth ydy trwydded teledu, dreth. A mae'r Llywodraeth yn aml iawn eisiau cadw mwy o arian, eisiau codi mwy o arian i fedru cynnal gwasanaeth i'r cyhoedd fel addysg, adeiladu ysgolion newydd ac yn y blaen. Felly mae'n codi trethi, beth sy'n digwydd, mae cyhoedd efo llai o bres i wario ac felly'n gwario llai mewn busnesau. Felly treth yn codi, income yn codi, dwi'n talu mwy o dreth o'n cyflogi Llywodraeth yn lai o bres, so dwi'n gwario llai, mae busnesau methu allan. Os yw'r treth corfforaethol yn codi, os ydy busnes yn talu mwy o dreth ar ei elw, maen nhw'n wedi godi eu prisiau mwy o elw, sy'n golygu fod prisiau yn mynd i fyny. Glirwch a effaith ymddiheuriadau. Pa effaith mae'r canlynol, sef cynnydd mewn treth income, am ei gael ar werthiant. Pa effaith mae cynnydd mewn treth income yn ei gael ar werthiant nwyddau. Yr un munud i chi feddwl am hwnna. Chi pause os ydych chi eisiau. OK, felly, os ydy cynnydd mewn treth income, mae'n mynd i fyny, mae gen gwsmeriaid llai o bres. Felly, yr effaith mae'n gael ar werthiant ydy mae sales cwmni yn mynd lawr achos mae pobl yn fwy tebygol o wario llai achos maen nhw'n talu mwy o dreth. Rwan, chwyddiant. Mae hwn amser cyffroes iawn yn economaidd ac yn bryderus iawn hefyd. Chwyddiant yw'r cynnydd mewn pris nwyddau dros amser. Ella bod chi wedi clywed am hwn fel cost of living, neu cost of living crisis, yr argyfwng cost byw. Da chi'n eisiau gwybod y darn am, dwi'n wedi sôn am eiliad, ond mae'n jyst yn ddiddorol. Maen nhw'n mesur chwyddiant drwy be maen nhw'n galw'n CPI, Consumer Price Index. A be di hynny ydy, mae Llywodraeth bob mis yn prynu yn rhithiol, virtually, dyn nhw'n actually'n prynu, 800 o'r un nwyddau ac yn cymharu prisiau nhw o fis i fis. So mae'r nwyddau'n union yr un fath. So enghraifft, bys nhw'n prynu peint o laeth neu llefrith o semi-skimmed o Tesco. Wedyn bys nhw'n prynu iogurt mefus llaeth y llan o Co-op. Wedyn bys nhw'n prynu tort o bara henllan neu Village Bakery, Wen, canolig. A be maen nhw'n neud wedyn, rhasal, siafio, tocyn bws, maen nhw'n prynu union yr un pethau. Subscription i Netflix, a maen nhw'n cymharu fo. A be maen nhw'n gwneud wedyn ydy, maen nhw'n cymharu misoedd o'r blwyddyn yn ôl. So mis Tachwedd 2023 neu mis Tachwedd 2022. A maen nhw'n gallu gweld fel mae prisiau wedi mynd i fyny mewn fel chwyddiant. Heddiw mae heddiw, dyddiau dwi'n recordio hwn di 15 o Tachwedd 2023, a mae'r Llywodraeth newydd ddeud bod y chwyddiant wedi dod lawr i 4.6% i gymharu â mis Tachwedd flwyddyn diwetha. Okay. Reit, mae'r Llywodraeth eisiau cadw chwyddiant yn 200%. Okay. Sy'n golygu, maen nhw'n digon bodlon i pris nwyddau mynd i fyny 200 bob blwyddyn. Achos mae hynny'n derbyniol, achos y tebygol yr ydy bod cyflog yn mynd i fyny 200 bob blwyddyn. Be di Llywodraeth ddim eisiau ydy chwyddiant
2023 o 11.1% achos dydw i ddim yn mynd i gael 11% o godiad cyflog. So, os di chwyddiant yn mynd i fyny fel hyn, a cyflog yn mynd i fyny fel yna, so I'm just roed o, os di chwyddiant yn mynd i fyny fel yma, ond cyflog yn mynd i fyny fel yna, mae safon byw yn mynd lawr. Mae chwyddiant o 11% yn iawn, os ydy cyflog yn mynd i fyny yr fath, ond dydy hynny ddim yn mynd i ddigwydd. Okay? Just cofio, meddyliwch chi, pan fyddwch chi'n iau, ti'n cofio faint o pris hwn a pris llall ac yn y blaen. Dwi yn cofio chomp a Ffredro yn 10 ceiniog ac yn y blaen. A dwi'n cofio chdi'n gallu cael hyn a hyn am hyn a hyn. Ac mae dyddi yna di mynd, alla fyddwch chi'n cofio hyn yn ôl. Okay? Dwi'n cofio gwers yrru am 10 pint yr awr. Maen nhw rwan, plant chweched dwi'n dysgu, maen nhw'n talu 10 pint yr ugain, 30 pint yr awr. Mae hwn sy'n dabl o chwyddiant. Okay. So, fel ddweud i, maen nhw wedi cyflwyno ffigurau heddiw yma am mis diwetha, am mis Hydref. Okay. Mae'n ddiddorol gweld. A sbiwch hwn jyst o ran pwynt yma. Hwn yw'r uchaf mae wedi bod. Ond y pwynt yma, sbiwch yn ystod y cyfnod Covid. Sori, dwi'n lle anghywir. Cyfnod Covid yn fama. 2021. Oedd y chwyddiant bron yn 0. Yn golygu bod prisiau ddim yn mynd i fyny. A rheswm am hynny, eitha diddorol, o busnesau di prynu holl stoc i gyd ac yn methu gwerthu nhw achos o pobl ddim yn cael mynd allan. Pobl ddim yn methu gwario'n hawdd gwario. So be oedd pobl yn ei wedyn? Be oedd busnesau yn ei wedyn i gwared o stoc? Oedd gostwng y prisiau. Ac wrth ostwng y prisiau, be ddigwyddodd? Oedd chwyddiant i lawr. A wedyn be ddigwyddodd yn fama, fanna, ac yn fama, ddothon ni allan. Mae yna'r ffactorau eraill hefyd, fatha'r rhyfeloedd a pethau fel yna. Ond ddothon ni allan o Covid, pobl yn gwario, o busnesau'n gweld pobl yn gwario, felly o busnesau wedyn yn manteisio ar hyn ac yn codi prisiau, gychwyddiant yn codi. Okay. Mae rhyfeloedd Ukraine wedi cael effaith ar costau tanwydd, costau nwy, a costau grawn, am bod grawn methu dod drwy wahanol wledydd. So mae yna lai o gyflenwad ohonyn nhw, felly mae prisiau mynd i fyny, ond eto mae hwn yn waith lefel A. Be sy'n achosi chwyddiant? Ond mae costau creu nwyddau'n codi, enghraifft pris llaeth. Fydd y cost y coffi'n gorfod talu mwy amdano. Felly, os y pris llaeth yn codi, mae cost y coffi'n gorfod talu mwy am y llaeth, ac felly pasio'r cynnydd yn ymlaen i'r pris y mae cwsmer yn dalu. Okay. Sut mae cynnydd ym mhris olew yn effeithio pob un busnes bron? Pris petrol yn codi, felly mae costau'r rhedeg loriau sy'n danfon stoc yn cynyddu, a mae'r cwmnïau loriau yn pasio y cynnydd hwn ymlaen. So, esiampl syml hynny di Edi Stowbat. Mae'n siŵr bod chdi clywed am y loriau mawr Edi Stowbat. Mae nhw yn cyflenwi lot i archfarchnadoedd. So, os dyn nhw'n chargio mwy ar archfarchnad, oherwydd o petrol yn mynd i fyny, mae nhw wedyn yn pasio hwn ymlaen i'r archfarchnad. So, rwan mae'r archfarchnad yn gorfod talu mwy i'r cwmnïau lori, so mae nhw'n pasio hwn ymlaen i'r cwsmer. A be nes i sôn am galw, os yw llawer o bobl efo arian, mae'n prynu mwy o nwyddau moethus, ac mae busnes yn mantais a hyn, ac yn codi'r pris. Mae siŵr bod chi wedi clywed, bod chi'n cofio hein. Esiampl o hein, cyfnod clo. Pobl ddim yn cael mynd allan ar eu gwyliau dramor. Felly nath y galw am offer gwersylla. Os mae fyny'n aruthrol, os ydych chi eisiau prynu tent, pabell, neu offer campio, oedd yn mynd i fyny achos o llwyth bobl yn mynd i gampio, a os oedd ddim yn cael mynd dramor. Yr un fath efo Covid pets. Pawb eisiau ci newydd. Lockdown pets. Okay. Mae prisiau'r ddau esiampl uchod wedi disgyn bellach. Pam? Achos mae pobl yn cael mynd ar y gwyliau i lefydd pellach rwan. Felly, di'r temptasiwn o fynd aros ym Mhrydain ddim gymaint. Chwyddiant. Cwestiwn i chi. Mae'r amgylchedd economaidd yn newid drwy'r amser, ac mae hyn yn gallu effeithio ar weithgaredd busnes. Esboniwch pa effaith gallai cynnydd
yng nghyfradd chwyddiant ei gael ar busnesau. Rhoi munud i chi feddwl am hwnna. 2 farc ydi o, cwestiwn eitha syml. Gewch chi pause os ydych chi isio. Reit, ar ateb. Felly, esboniwch pa effaith gall cynnydd yng nghyfradd y chwyddiant ei gael ar busnesau. So, os di chwyddiant yn mynd i fyny, be mae hyn yn golygu ydy fod bod o'n costio mwy i busnes greu y nwyddau. Okay? Esiampl arall o hyn, dwi'n eisiau anghofio sôn am cynt. Trydan, y cost trydan ddim 'di fyny'n aruthrol. Felly os di cost ffactri, rhedeg ffactri i greu ffôn symudol neu creu dillad. Os di mae peiriannau sy'n cael rhedeg yn trydan. Os yn costio mwy o redeg y peiriant yna, mae'n ddrytach i greu y dilledyn, so mae pris y dilledyn yn mynd i fyny, a dyna di chwyddiant. Felly, ateb y cwestiwn, pa effaith gall cynnydd yng nghyfradd chwyddiant ei gael ar busnesau? Wel, mi fydden nhw'n gorfod codi eu prisiau. Fydden nhw'n gorfod codi eu prisiau a pasio y cynnydd yn y costau ymlaen i'r cwsmer. So mae'n un effaith, codi prisiau, ond effaith arall, efallai fydd gwerthiant yn mynd lawr os fydd llai o bobl yn prynu y nwyddau ganddyn nhw, achos maen nhw wedi mynd i fyny. Okay. Dwi'n cofio, roedd cwmni o'r enw Five Guys sy'n gwerthu burgers, take-away eitha drud, ac oedden nhw'n deud bod nhw wedi gorfod codi eu prisiau i burger caws, cheeseburger, bron dros 10 pint, 50. A'r rheswm am hynny oedd pris ei bara nhw wedi mynd i fyny, achos oedd pris blawd wedi mynd i fyny. Oedd pris y cigeidion, y beef wedi mynd i fyny, oherwydd oedd y ffarmwr wedi codi mwy iddyn nhw ar y beef, oherwydd oedd y ffarmwr yn gorfod talu mwy am y bwyd, achos oedd bwyd wedi mynd i fyny. Ac y bod ddim yn dod ar loriau, ac o pris petrol wedi mynd i fyny. Felly, okay. Felly, 3 peth pwysica sy'n gyrru chwyddiant ydy pris egni, sef trydan, nwy ag olew. Cyfraddau llog. Interest rates. Beth ydy cyfraddau llog? Okay. Cyfraddau llog ydy y llog mae rhywun yn ei dalu ar benthyg. Okay. Da ni'n benthyg arian, da ni'n gorfod talu interest arno fo. Be arall, os ydyn ni'n cynilo, os ydyn ni'n safio arian, mi rydyn ni yn gorfod, da ni'n derbyn llog. Felly, cyfraddau llog, os ydyn ni'n benthyg, da ni'n gorfod talu fo nôl i'r banc, efo llog ar ei ben o. Os ydyn ni yn rhoi pres yn y banc i gadw, mae'r banc yn talu ni wedyn i gadw fo. Okay? Wan, mae gynna ni benthygiadau. Dros y blynyddoedd, da chi'n mynd i gael benthygiadau fel morgeisi, cardiau credyd ac yn y blaen. Os ydy cyfraddau llog yn mynd i fyny, mae taliadau misol ni yn ôl i'r banc yn mynd i fyny. Sy'n golygu bod gennym ni lai o bres i wario. Felly ar hyn o bryd mae cyfraddau llog wedi mynd i fyny'n sylweddol i 5%, 5.5%. Sy'n golygu bod pobl sydd efo morgeisi amrywiol, variable mortgages, yn gorfod talu mwy pob mis nag oedden nhw. Sy'n golygu bod gen ti lai o bres. Felly, os gen ti lai o bres i wario, felly ti'n gwario llai mewn siopau. Os i cyfraddau llog yn mynd lawr, be sydd gen ti ydy mwy o bres. Ac os gen ti mwy o bres i wario, ti'n gwario mwy, a mae busnesau falchach. Os ydy cyfraddau llog yn mynd i fyny, mae pobl sy'n benthyg ddim yn hapus, ond mae pobl sydd efo pres yn y banc, savings, yn hapus. Os ydy cyfraddau llog yn mynd lawr, mae benthyg arian yn rhatach, a mae pobl yn fwy tebygol o benthyg arian, achos mae o'n rhatach i wneud hynny, ac yn fwy deiniadol. Okay? Felly, mae'r amgylchedd economaidd yn newid. Esboniwch pa effaith gall pob un o'r canlynol, sef gostyngiad yng nghyfraddau llog, ei gael ar fusnesau.
So, pa effaith gall cyfradd llog ei gael ar busnes? Wel, meddyliwch hefyd, dim jyst pobl sydd gan dyledion a benthyciadau, ond busnesau. Okay? So, mae 'na ddwy ffordd o sbio arno fo. A gostyngiad yng nghyfraddau llog, mae gen eu cwsmeriaid nhw fwy o bres rŵan, achos 'di cwsmeriaid nhw sydd efo benthyciadau ddim yn gorfod talu gymaint yn ôl, so mae gen nhw fwy o arian dros ben, so ma' nhw'n gwario. So os ti'n talu 500 y mis yn ôl ar dyforgais, a ma' hwnna'n mynd lawr i 450 y mis am bod y cyfradd llog wedi mynd lawr, ma' gen ti fwy o bres a ti'n gwario. So un effaith, gostyngiad yng nghyfraddau llog ydy ma' pobl yn mynd i wario mwy am bod 'u biliau misol yn dod lawr. Hefyd, os 'di gostyngiad yng nghyfraddau llog yn mynd i lawr, mae faint mae busnes yn talu ar ei benthyciadau yn mynd i lawr. Efallai bydd y busnes yn ystyried cymryd benthyciad allan am bod o'n rhatach i benthyg a bod nhw'n gallu benthyg mwy a wneud rhywbeth i'r busnes. So mae 'na sawl ateb, 2 farc ydy hwn cofiwch, un ateb wedi egluro dach chi isio. A mae bob un pwynt dwi 'di roid yn fan 'na yn addas. Symud ymlaen, lefel diweithdra. Lefel diweithdra, syml iawn, ydy faint o bobl sydd mewn gwaith, neu faint o bobl sydd allan o waith. Mae lefel diweithdra, peidiwch â cymysgu rhwng isel ag uchel, okay? A meddwl bod un yn bositif a llall ddim. Mae lefel diweithdra isel yn dda. Mae'n golygu bod 'na lai o bobl allan o waith a mwy o bobl mewn gwaith. Mae lefel diweithdra uchel yn wael achos mae 'na lot o bobl, llawer o bobl allan o waith a llai o bobl mewn gwaith. Wan, be' 'dan ni isio yn yr economi yma ydy pobl sydd mewn gwaith. Os 'di pobl mewn gwaith, mae gynnyn nhw arian. Mae gynnyn nhw arian i dalu 'u ffordd o fyw ac i wario mewn busnesau. Os 'dyn nhw allan o waith, sgynnyn nhw ddim arian yn dod i mewn oni bai bo' ganddyn nhw savings neu bydd daliadau benefits. So mae'r tabl yn dangos amrywiaeth mawr yn y lefel dwyieithra. Dewch yn ôl i fan 'na. Sbiwch, 'dan ni yn mynd o 8% 7 i 8% a o 2008 tan 2015, a wedyn 'dan ni'n mynd i 3% yn fan 'na. A nes i ddeud y cwestiwn ar y dechre, dwi'n meddwl yr ateb oedd 1.457 miliwn o bobl allan o waith. Ma'n swnio lot, ond yn hanesyddol ma' hwnna'n isel. Okay? Ma' hwnna yn isel. Ma' diweithdra isel yn dda oherwydd mwy o bobl mewn gwaith. Ma' mwy o bobl yn talu treth i'r llywodraeth. Ac am bod pobl mewn gwaith, 'dyn nhw ddim yn claimio dyn nhw ddim yn hawlio budd daliadau. So ma'r llywodraeth yn talu llai allan. Gan fod mwy o bobl mewn gwaith, ganynt fwy o arian ac hyder i wario ar nwyddau moethus ac yn prynu nwyddau mwy premium. Ar llaw arall, diweithdra uchel yn achos pryder. Pam? Mwy o bobl allan o waith, llai o bobl yn talu trethi. Llywodraeth yn gor'o' talu'n mwy o fuddiant, so ma'r llywodraeth ŵan yn mynd i'r gwrthwyneb, yn lle bod mi oeddan nhw'n derbyn mwy o dreth, ŵan ma'n derbyn llai o dreth. Mi oeddan nhw yn talu llai o benefits bydledau allan am bod 'na fwy o bobl mewn gwaith, rŵan ma' nhw'n talu mwy. Gan fod llai o bobl mewn gwaith, ganynt lai o arian ac hyder i wario, ac ma' hwn sy'n bwysig, ma' nhw'n blaenoriaethu, ma' nhw'n prioriteiso gwariant ar nwyddau angenrheidiol, essentials. Felly, os 'di pres yn brin, ti'n sicrhau bod gen ti ddigon o arian i dalu y pethau angenrheidiol gwres, bwyd, biliau, morgais, rent. A wedyn ti yn efallai yn ca'l gwared o'r pethau sydd ddim yn angenrheidiol. So, un o'r pethe fysa ti'n gallu neud ydy t'mod ma' dy contract phone 'di'n dod i fyny, so ti'n gallu ail ddechrau cytundeb newydd a mynd o iPhone 12 i iPhone 15 Pro Max. Rŵan, os ti mewn gwaith a ma'n waith sefydlog, ma' gen ti'r hyder wedyn i ddeud ie, 'nai dalu am hwnna. Ond efallai
Os ti efo iPhone 12, ti ddim yn upgradeio. Ti jyst yn cario ymlaen ar y sim only neu be bynnag 'dach chi'n neud i arbed arian. Felly gall busnesau sy'n gwerthu nwyddau israddol rhatach fel Poundland neu B&M wneud fwy o arian yn ystod pan pobl yn chwilio i safio. Gan ni fwy o bres, da ni yn mynd am pethe mwy moethus. Da ni yn mynd i lefydd siopa bwydydd bach mwy drud ac y bwydydd bach yn neisiach. Ond os 'di'r arian ddim yna, da ni yn wedyn yn mynd i lefydd israddol. Ar hyn o bryd, mae 3.7% o boblogaeth sydd medru gweithio allan o waith. Mae hynna'n 1.3 miliwn, falle ddes i, ma'n swnio lot, ond dydi o ddim. Allan y ffordd. Efallai fod swyddi rhai gweithiwr dan fygythiad, ac felly nid ydynt yn rhy hyderus wrth benderfynu gwario ar eitemau drytach fel car newydd neu estyniad i'r tŷ. Mae hyn wedi digwydd dipyn yn Sir Fôn, lle nath 'na fusnes lladd-dy ieir gau lawr, cannoedd o swyddi'n cael eu colli. A pan ma' pobl yn gweld swyddi o'u cwmpas nhw'n cael eu colli, ma' nhw'n mynd, "O, right, dwi ddim isio gwario ar hyn o bryd, rhag ofn i swydd i ddod i ben, rhag ofn i fi golli swydd." Ar y llaw arall, gall fusnes dyfu sy'n rhoi mwy o sicrwydd swydd ac efallai gwobrwyo'n ariannol fel bonus. So ma'n dibynnu'n hollol ar y sefyllfa a'r effaith ar y busnes. Reit. Felly, i gloi, dyma Mac yn ddweud. Mae angen i ddysgwyr ddeall bod yr hinsawdd economaidd yn newid dros gyfnod amser. Dylai dysgwyr allu adnabod prif nodweddion. Reit, so be ma' hwnna'n golygu? Bod yr hinsawdd economaidd yn newid. Wan, o fis i fis, dwi 'di dangos hwn i chi er enghraifft. Ffigyrau diweithdra. Cyfnod positif. Ia, os gael yn meiro. Lefel diweithdra isel, lefel diweithdra uchel. Mae o'n mynd i fyny, mae o'n mynd i lawr. Cyfnod yma yn fwy pryderus, lot o bobl allan o waith, llai o bres i wario. Hyder yn uwch yn fama, achos ma' mwy o bobl mewn gwaith. Chwyddiant yn fama. Sbïwch, o'dd chwyddiant hyd yn oed yn y cyfnod yma yn mynd i mewn i'r minus, o'dd cost byw hyd yn oed yn mynd lawr am gyfnod. Ac o fama, sbïwch yn fama wedyn, chydig bach mwy o sefydlogrwydd. Grisia ddim yn mynd i fyny, symud aros yr un fath o beth, 2017 tan 2020. A wedyn, mewn mater o flwyddyn, ac eto mewn mater o flwyddyn wedyn, mae'n mynd lawr eto. Felly, be 'dan ni'n gor'o' ddallt, mynd yn ôl i'r gwaelod, bod yr hinsawdd economaidd yn newid dros gyfnod amser. A ma' busnesau felly yn gor'od ymateb. Ma' cwsmeriaid yn ymateb, a ma' busnesau'n gor'od ymateb. Reit, nâi orffen yn fan 'na. Felly gai ddim un o dda i chi, a gobeithio gwela i chi yn fuan yn y sesiwn nesa. Diolch yn fawr iawn.